Durante este mes, el mes de mayo, estamos hablando acerca de la santidad. Gedurende de maand mei spreken wij over heiligheid. Aviva el fuego de la Neem santidad het vuur en ti. van de heiligheid in u op. Se atreve a darle la mano al que está a su lado y Steek de hand decirle, op degene naast u. aviva el fuego de la Wek santidad. het vuur van de heiligheid in u op. Y quiero invitarle En ik nodig u uit a abrir su Biblia en uno de los om de textos Bijbel te lezen que nos dan más luz en la Biblia acerca del proceso de la santidad over het- o la santificación. in de Bijbel over het proces van de heiligheid in de Bijbel. En el segundo libro de Corintios, capítulo 1, versículo 2. 2 Korintiërs 1 vers 2. Segunda de Corintios, capítulo 1, versículo 2. 2 Korintiërs 1, 2. Encontraremos precisamente a una de las iglesias con más problemas tocar el tema de la santidad o santificación. Dan zien wij hier het probleem van een gemeente die moeite had met de heiligheid. Este texto nos va a dar mucha luz De tekst geeft ons heel veel porque licht. se nos ha hablado muchas cosas acerca de lo que es la santidad. Want er is veel gesproken over wat heiligheid Se ha is. relacionado la santidad con lo que viste. Met bijvoorbeeld wat je kleedt hebben ze een vergelijking gemaakt. Se ha relacionado la santidad con lo que haces. Of met wat je doet. Y se ha dejado de enfatizar que la santidad, En ze hebben de nadruk vergeten dat heiligheid, número uno, nummer 1, es una cuestión de posición. een positie is. Los creyentes hemos sido De posicionados gelovigen zijn gepositioneerd en una in een relación relatie con Dios. met God. Y eso En dat es la base de la is santidad. de basis van de heiligheid. No es lo que te pones, Het is niet wat je ni aantrekt tampoco lo que dejas de ponerte. of wat je niet aantrekt. Por supuesto, Natuurlijk. una persona salva, nacida de Een nuevo, persoon die opnieuw geboren is, verlost is. viste de una forma y Die de un kleedt protocolo y con Op una een ética manier en met een ethiek y con unos principios. en met principes. Pero esa no es la base. Maar dat is niet de basis. Como dicen en mi país, Zoals in mijn land wordt gezegd, la fiebre no está en la sábana. Perdona, koorts is niet in de deken. ¿cómo podemos traducir eso? Pero la fiebre no está en la sábana. Maar het is niet zo. La santidad no se puede basar en lo que nos ponemos. Heiligheid kan je niet baseren op wat je aantrekt. Y aunque no le parezca, En ook al lijkt het niet zo, tampoco en lo que hacemos. ook niet in wat we La doen. santidad es el fruto de Heiligheid is de mi vrucht relación con Dios. van mijn relatie met Por God. eso es que vemos a mucha En gente daarom zien wij veel dejar de mensen hacer cosas, die stoppen met dingen doen. vestir de cierta manera Ze kleden op een y manier. aún En zelfs zo tener problemas de santidad hebben ze problemen met heiligheid. o tener problemas con la santidad. Of problemen met de Les heiligheid. voy a decir un secreto. En ik zal jullie een geheim vertellen Hermanos, vandaag. Broeders, la carne nunca se convierte. het vlees die bekeert nooit. Nunca. Nooit. Nunca. Nooit. No importa lo que usted haga, Het maakt niet uit wat je doet. la carne nunca se va a Het convertir. vlees die bekeert O sea, nooit. usted va a tener una lucha U zult altijd een strijd meemaken. continua, siempre, Een blijvende strijd. todos los días de su vida, Dagelijks. hasta el día en que se muera. Tot de dag dat u doodgaat. Por eso En daarom tenemos que entender moeten wij begrijpen que la santidad o santificación dat de heiligheid es el fruto de una posición. de vrucht is van Y een de una positie relación. en een relatie. Si usted deja de hacer ciertas Als u cosas, stopt met dingen doen, nunca va a afectar zult u nooit los deseos pecaminosos impact hebben in de verlangens que hay van en la het vlees. naturaleza humana. Por eso en Colosenses el apóstol Pablo dice Daarom zegt apostel Paulus in que Colossenses algunos afectan, dat sommigen impact hebben hablando de qué hemos de comer. over wat ze zullen Dice eten. días de fiestas, Ze hablando zeggen, del día de lo que comemos, Feestdagen, de ze lo que spreken nos over wat we ponemos, nos eten, vestimos. wat we aantrekken. Pablo dice, En Paulus zegt, ciertas cosas tienen cierta reputación bepaalde dingen hebben en belang el duro trato para con el cuerpo, met het lichaam, pero que nada tienen que ver ni Maar- afectan maar ze hebben geen en effect. que en cuanto a los apetitos de En la hebben carne. niet te maken met de verlangens van het vlees. Así que en el día de hoy Dus op de dag van queremos vandaag hablar acerca de algunas verdades spreken wij over fundamentales waarheden, acerca de la over santificación. de heiligheid. Primera de Corintios, 1 Korintiërs, capítulo 1, versículo 2. hoofdstuk 1 vers 2. Dice, a la iglesia de Dios que está en Corinto, a los, ¿qué dice el texto? A los, ¿tiene Biblia?
dígalo aunque sea en holandés. A los santificados en Cristo Jesús. ¿Llamados a qué? A ser santos con todos los que en cualquier lugar invocan el nombre de nuestro Señor Jesucristo, Señor de ellos y nuestro. Comencemos dando algunas definiciones acerca de qué es la santidad Laten we beginnen met definities geven over o wat qué es la heiligheid is. santificación. Of wat is geheiligd Lo primero que wordt. tenemos que decir, Het eerste wat we la moeten zeggen santificación is es dat de heiligheid la solución de oplossing is a la pérdida de la naturaleza de Dios en el hombre. voor de verlies van de natuur van God in de mens. La santificación De heiligheid es la solución, is de oplossing. es el resultado Het is het que resultaat resuelve el problema de la caída del hombre. dat de val van de mens oplost. De lo contrario, el hombre continuaría viviendo en un estado pecaminoso. Anders zou de mens blijven leven Pero in la zonde. Maar de santificación heiligheid resuelve ese problema. lost dat probleem op. Número 2, Nummer 2. la santificación es la restauración De heiligheid is de de la vernieuwing imagen de Dios en el hombre. van de mens van God in de Por mens. medio de la Door middel santificación, van de heiligheid Dios restaura la imagen de Cristo. herstelt God het beeld van Jezus in Por ons. eso es que la Biblia dice En daarom que zegt por de el Bijbel conocimiento de Cristo dat door de kennis van hemos Jezus llegado a ser que wij wat zijn geworden? participantes de su naturaleza Deelne- divina. Deelnemers van zijn Todos los natuur. creyentes, Alle gelovigen, todos los que han recibido a Jesucristo, allen die Jezus hebben han ontvangen, venido a ser participantes zijn de deelnemers la geworden naturaleza de Dios. van de natuur van Lo God. que estoy diciendo en otras palabras, En wat ik wil zeggen que in la andere woorden, semilla de Dios is dat de zaad van está God en el corazón in het hart de todos los is que han recibido a Cristo. van hen allen die hem hebben ontvangen. Hermanos, todos los que hemos recibido a Jesucristo, Broeders, één ieder die Jezus ¿sabe qué es hebben lo que hemos ontvangen, hecho? weet je wat we hebben gedaan? Dios ha venido a poner God su naturaleza. Heeft zijn natuur in ons gelegd. Dios ha venido a vivir. Hij is gekomen om te wonen. Dios ha restaurado. Hij heeft hersteld. Por eso la santificación En daarom es de la heiligheid restauración is de de la herstelling imagen de Dios en van het nosotros. beeld van God in ons. Alguien diga amén, por Kan favor. iemand amen zeggen? Eso es una excelente oportunidad para dar un grito de Dat is een mooie júbilo. kans om te juichen Darle voor de gracias a Heer. Dios. Om God te danken. Hermano, no estamos destinados a vivir en el pecado. Broeders, we hoeven niet in de zonde te Dios nos ha leven. restaurado, God heeft ons hersteld. plantando su naturaleza en En nosotros. heeft zijn natuur in ons gelegd. Número 3. Nummer 3. La santificación es la liberación De heiligheid is de de la bevrijding esclavitud, van de del verslaving, poder, van de kracht, de las cadenas van de kettingen que el pecado ejercía sobre die todos de los zonde hombres. boven ons allen had. Es la liberación, mi Het is de hermano. bevrijding van die kettingen. La Biblia dice, por cuanto todos pecamos, En de Bijbel zegt, want we hebben alle todos estamos gezondigd. destituidos de la gloria de We Dios. zijn allemaal weg van de glorie Pero van God. la santificación Maar de heiligheid, viene a quebrar, die komt en breekt. rompe, Die breekt produce una en liberación en produceert el een hombre bevrijding in de de mens. tal manera Op een manier que ya no está bajo el dominio. dat ze niet meer onder het domein zijn. Onder de No estoy macht. diciendo que todos los creyentes son hechos perfectos, En ik zeg niet dat alle gelovigen pero perfect estoy diciendo que worden, todos los creyentes han sido maar dat alle liberados gelovigen del bevrijd zijn yugo, de la van de juk, esclavitud, van de del verslaving, dominio, van het domein, del poder y del pecado van de y de la macht muerte. en van de dood. Alguien puede decir Kan amén. iemand amen zeggen? Hemos sido We liberados. zijn bevrijd. Solo lo que hemos experimentado el nuevo Alleen nacimiento degenen die de nieuwe entendemos. geborenheid hebben meegemaakt, begrijpen dit. Algo más. Nog één La ding. santificación De heiligheid es la seguridad is de zekerheid de la vida eterna. van het eeuwige leven. Cuando usted peca, Als u zondigt, ¿qué es lo primero que se pone en duda? wat is het eerste wat in twijfel wordt La gebracht? salvación. De verlossing. Por lo tanto, En daarom la santificación, is de heiligheid, cuando usted anda en obediencia, wanneer u wandelt in cuando usted disfruta de gehoorzaamheid, una posición, wanneer u geniet de una van een positie, relación, van een relatie, de una comunión con Dios, van een communie met usted God, tiene una seguridad. dan heeft u een Si vastbeslotenheid. Cristo viene en este mismo Als Jezus momento, op dit moment zou yo komen, estoy seguro dan weet ik zeker que soy salvo, dat ik verlost que zal partiré worden. con Él. Dat ik met hem Estoy heen zal listo. gaan. Ik ben klaar. ¿Cuántos están listos para partir con Hoeveel Cristo? zijn er klaar om met hem Vamos, heen dígame, te gaan? por favor.
pero también Maar zo ook es la is het convicción de vastbeslotenheid de que viviré dat ik zal leven eternamente eeuwig lang en zal la leven presencia del Señor. in de aanwezigheid van de Heer. Permítame entonces hoy, Sta me toe om a vandaag, través del texto que le he compartido, door middel van de tekst die ik gelezen heb, mostrarle dos puntos importantes acerca de la lucha, u twee belangrijke punten laten oiga zien bien, over de la lucha que strijd, todo creyente de strijd die elk va gelovige a confrontar zal confronteren en su proceso in zijn proces de la vida de Dios van en het el leven creyente, van God, in en het su geloven, caminar con Dios. in je wandelen met God. Punto número uno. Punt nummer 1. Permítame hablarle acerca de la ruptura. Sta me toe om te spreken over de Y en esta verbreking. ocasión In dit geval estamos estudiando el libro de Corintios. bestuderen wij het Mire boek a van quién el Corinthiërs. apóstol Pablo le escribe. Kijk naar wie apostel Paulus schrijft. A la iglesia de Corintios. Aan de gemeente van A la iglesia que Corinthiërs. está en Corintios. De gemeente die in Corinthiërs is. Señores, no hay una iglesia Er is geen gemeente con más problemas. met meer problemen Permítame dan deze. nombrarle algunos de ellos. Sta me toe om enkele van die op te noemen. Número uno, esta iglesia tenía problemas de divisiones. Deze gemeente had problemen met Capítulo 1 desde el versículo 10 hasta el capítulo 4. Esta iglesia Deze gemeente tenía problemas de inmoralidad. met immoraliteit. Cometían pecados sexuales. Seksuele zondes gingen Capítulo zij begaan. 5. Hoofdstuk 5. Capítulo 6. Hoofdstuk 6. Los creyentes de esta iglesia se iban a los lugares públicos a señalarse De sus gelovigen gingen naar problemas, publieke plekken om hun a problemen resolver sus problemas. op te lossen. Capítulo 7. Hoofdstuk 7. Esta iglesia tenía problemas de matrimonio. Los matrimonios en esta iglesia tenían problemas. De huwelijken, er waren huwelijke problemen. Capítulo 8 habla de los problemas de participar comiendo de los alimentos 8. sacrificados a los ídolos. Hebben ze het over het vlees eten van dieren die waren afgelegd naar andere goden. Y en cuanto a las cosas espirituales, En in de geestelijke dingen abusaban de los dones espirituales. hadden ze misbruik gemaakt van de Esta iglesia gaven. era un tremendo desorden. Het was een chaos. Aunque alguien dijo por ahí Ook al zei iemand ooit que prefiere el desorden, la vida del desorden, dat ze liever een leven van de chaos hebben al orden del cementerio. dan de orde van de begrafenis. Hello. Hallo. Prefiero el desorden de la vida que Ik heb liever het chaos van het leven el orden del cementerio. dan de orde van de begraafplaats. Pero esta iglesia era un tremendo desorden. Maar dit was echt Los chaos in cultos deze gemeente. eran experiencias de manifestaciones de los dones De espirituales, diensten waren ervaringen de van hablar de en gaven, lenguas, over het spreken in de gente tongen, cayendo al piso, over mensen die vielen op de sin grond control. zonder controle. Abusaban de los dones espirituales. Ze misbruikten de geestelijke gaven. Abusaban de la participación de los Ze sacramentos, misbruikten de como la sacramenten, Santa Cena zoals de o como el heilige bautismo. maaltijd of de ¿Qué es doop. un sacramento? En wat is een sacrament? Se define como un sacramento Het wordt gedefinieerd aquellas prácticas als handelingen que los creyentes die de al gelovigen participarlo disfrutan deelnemen en de la genieten gracia de Dios, van de genade van God. disfrutan de la bendición de Ze Dios genieten van por Gods medio de lo que zegen simboliza. door middel van wat het een symbool geeft. Así que cuando participaban de la cena del Señor, Dus ze deelnamen van de maaltijd van de Heer, dice que era un puro desastre. was het een chaos. La cena del Señor no la celebraban como la celebramos nosotros ahora. Ze vierden het niet zoals wij het nu vieren. Era una cena. Het was een maaltijd. Así que muchos ricos traían grandes Dus vele manjares rijken die brachten y otros grote hermanos dingen. traían poca cosa. En sommigen brachten Y weinig. algunos se adelantaban y no esperaban a los En demás. sommigen wachten niet op de anderen, maar aten al. Así que esta iglesia es interesante para vernos a nosotros mismos. Dus het is interessant om ook A ons una in iglesia spiegeling con te todos leggen. estos problemas. Een gemeente met zoveel problemen. Miren cómo el apóstol le llama. En kijk hoe apostel Paulus Tres het cosas zegt. importantes. 3 belangrijke dingen. A la iglesia de Dios. Aan de gemeente van God. ¿Qué son ellos? Wat zijn hun? La iglesia de De Dios. gemeente van God. Número 2.
Nummer 2, a los santificados. aan de geheiligden. Y número 3 dice, En nummer 3, en Cristo. in Jezus. Porque habla de su posición. Want het spreekt over de positie. En el momento en que uno reconoce, Op het moment dat je en el erkent momento que uno confiesa, en het beleid. en el momento en que el pecador pide perdón a Op het Dios, moment dat de zondaar se produce una vergeving vraagt libertad. aan God, wordt er een Por eso él bevrijding dice, geproduceerd. por primera vez en mi En vida daarom zegt hij, voor het he eerst in mijn perdido la leven licencia para volver a volar. kan ik niet meer vliegen. He perdido la libertad. Estoy preso por 4 o En ik 5 heb mijn años. vrijheid verloren voor 4, Pero 5 por jaar. paradójico, por extraño que Maar hoe parezca, raar het ook klinkt, por primera vez en mi vida, ben ik voor het eerst in mijn leven soy libre. vrij. Estoy en una cárcel, Ik ben in een pero gevangenis, soy maar ik libre. ben vrij. Lo primero que se Het produce, eerste wat geproduceerd o cuando wordt, se produce la ruptura, of als die verbreking komt, la liberación, de bevrijding, el poder del pecado ya no se enseñorea más de vosotros, dice Pablo. kracht, de macht van de zonde is niet meer Entonces, boven ¿sabe ons. usted cómo Dios nos llama? En weet u hoe God ons dan noemt? Primera de Corintios 1, versículo 2. 1 Korintiërs 1, 2. A esos corintios, Aan die mensen van Korintiërs, pecadores, zondaars, con problemas de división, met problemen, con problemas de moralidad, van immoraliteit, dicen, a la iglesia de Dios. aan de gemeente van La God. santidad es una cuestión de De posición. heiligheid is een kwestie van positie. La iglesia de Dios. De gemeente van God noemt ¿Puede hij. usted imaginarse? Kunt u dit A voorstellen? esa iglesia le llamaríamos grupo de Aan die pecadores. gemeente zouden wij zondaars Pero ante noemen. los ojos de Dios, Maar voor de ogen dice, van God, a la iglesia de Dios voor de gemeente van han God, sido posicionados ze hebben een positie de donde gekregen vivían, de lo que eran. van wat ze leefden, wat Habéis ze waren. ahora sido acercados a Van wat ze Dios, nu zijn, posicionados dicht bij God. para con Dios, Een positie in hechos God. hijos de Dios. Y Kinderen van Dios God. le llama, En God noemt ze, vosotros sois mi pueblo, jullie zijn mijn volk. a la iglesia de Dios. Aan de gemeente van God. Por eso es que Efesios dice, En daarom zegt Efeziërs, según nos escogió en él, conform hij para que fuésemos santos uitgekozen y heeft, sin mancha zodat we delante de geheiligd Dios. en zuiver voor El God problema es konden que zijn. muchos de nosotros En het probleem is dat vivimos velen van ons juzgando leven o anderen vivimos te viendo beoordelen, nuestra vida om hun leven a zien través de los ojos de los demás. door de ogen van de anderen. Pero a través de los ojos de Dios, Maar door de ogen van God somos pueblo de Dios. zijn wij een volk van Somos God. pueblo de Dios. Zijn wij volk Déjeme van decirle, God. usted es pueblo de En Dios. laat me u zeggen dat u volk bent van Uno de los God. principales problemas con que todo creyente Een van de eerste problemen se die va a elke gelovige enfrentar es zal con el tegenkomen, pecado o con el is espíritu, met de zonde, de con el geest, demonio de met de condenación. demon van zelfbeoordeling. Lo primero que usted va a enfrentar en su vida Het eerste cristiana wat u zult meemaken in een christelijk es una leven terrible opresión is een oppressie de condenación. van beoordeling. Tú no eres digno, Jij bent het niet waard. tú no mereces, Jij verdient het tú has niet. hecho esto. Je hebt dit gedaan. Y el diablo no cesará de En de hacerte duivel zal niet pensar stoppen om jou te laten que tú no denken mereces el favor de Dios, dat je Gods genade que niet tú no mereces verdient. la gracia de Dios. Dat je Gods barmhartigheid Ante niet los ojos verdient. nuestros, Voor onze ogen la iglesia de Corintio is de gemeente van debería estar Korintiërs descalificada. niet gekwalificeerd. A todos deberían enviarlos al Ze infierno. moeten ze allemaal naar Pero de a hel través sturen. de los ojos de Dios, Maar door de ogen ¿sabe van usted God, cómo Dios le dice? weet u hoe God ze noemt? A la iglesia de Aan de Dios, gemeente van God. al pueblo de Aan het Dios, volk van God. a los que son lavados con la degenen sangre de die Cristo, gezuiverd son zijn door de bloed van pueblo de Jezus. Dios. Zijn volk van Estoy God. aquí para decirte Ik ben hier que om no u te importa zeggen lo que tú dat hiciste, het maakt niet uit que wat no u importa gedaan cómo hebt. viviste, Het maakt niet uit hoe u tú geleefd eres hebt. pueblo de Dios. U bent volk Dios van te God. ve a ti como su pueblo. God ziet u als Que zijn el diablo volk. no te haga En pensar laat de duivel u que niet ya estás wijsmaken descalificado, dat u niet meer que ya estás gekwalificeerd bent. descalificada, En dat u que te gedekwalificeerd puedes bent. entregar al desenfreno En dat u kunt geven del estilo de vida que viven aan los de del mundo. levensstijl die de mensen van de Hermano, wereld no. leven. Broeders, Tú nee. eres pueblo de Dios. U bent volk No van permitas God. que la simiente que Sta ha niet sido toe sembrada, dat de zaad in que u te ha posicionado a en die de ti positie heeft y te ha dado gegeven una nueva en een relación, nieuwe relatie se heeft echa a gegeven, perder. verloren gaat. Tú eres pueblo de U Dios. bent volk van Así God. que no hagas caso Dus a luister los niet pensamientos que el diablo te naar de hace gedachten die de duivel u laat recordar denken. de En lo que herinneren hiciste en el van pasado. wat u in het verleden gedaan Levante hebt. su mano donde está y diga, Hef je hand soy op pueblo de en Dios. zeg, ik ben een volk van God. Dele un codazo al que está a su lado, dígale, soy pueblo de Dios. Ik ben een volk Despierte van al God. par que están dormidos ahí.
Er zijn een paar die slapen. Dígale, mire, el pastor te está mirando. Zeg, de voorganger kijkt naar u. Primero le llama pueblo de Dios, Hij noemt het volk van God. pero segundo Maar ten le tweede, dice a los aan de santificados. geheiligden. ¿Sabe de qué está hablando? Weet u waar hij het over Que heeft? fueron santificados. El Dat verbo ze geheiligd zijn. aparece en pasado. En het werkwoord staat in een verleden tijd. Santificar. Ahora aquí aparece en pasado. ¿Sabe lo que quiere decir? En weet u wat dit betekent? Le está diciendo Er wordt que aunque gezegd ellos tienen esos problemas, ook al fueron hebben zij die problemen. ya. Zij Dígale que está a su al. lado. Fueron Ze zijn ya. al Santificados. Limpiados. gereinigd. En el momento en que la sangre de Op het Cristo moment dat het bloed van limpia nuestros Jezus pecados, onze zondes bevrijdt. somos reinigt, santificados dan worden wij y venimos a gereinigd. ser ante los ojos de Dios como que nunca En dan worden we in de ogen van God le alsof wij habíamos nooit fallado. een fout hebben gemaakt. La iglesia de Corintios De gemeente van Corinthië fueron santificados. waren geheiligd. ¿Sabe usted por qué? En Dice weet el u waarom? texto, Zegt de porque tekst. están en Cristo. Omdat ze in Jezus zijn. Denle un aplauso al Señor, por Geef een favor. hartelijk applaus aan de Heer. A la iglesia de Aan de Dios, gemeente van God. a los Aan de santificados geheiligden. en Cristo In Jesús. Jezus. ¿Y qué le dice ahora? En wat staat er nu? Llamados a ser santos. Genoemd om geheiligd. Es el segundo paso. Dit is de tweede stap. No se quede en la primera. Het stopt niet bij de eerste. Hemos hablado acerca de la santificación inicial, We hebben over de principe la van que de se produce en el heiligheid. momento en que aceptamos a Die Cristo. wordt geproduceerd Tenemos op que het moment dat we entender Jezus accepteren. En we que moeten begrijpen la dat santificación de heiligheid inicial begint. precede, es antes Het is vooraf que la progresiva. dan de progressieve. Por eso dice, a los que fueron una vez santificados. Degene die ooit geheiligd zijn. Sí, la iglesia de Corintios. De gemeente van Corinthiërs. Los creyentes que habían caído en pecado de De inmoralidad. gelovigen die in Habían zonde waren sido una vez van santificados. immoraliteit, die zijn ooit Los geheiligd. que ahora eran carnales. En die nu in het vlees waren. Pablo le dice, vosotros Pablo hoy zegt, os conducís como carnales, Jullie gedragen jullie piensan als como mensen in het carnales, vlees. Jullie denken pero als a mensen. esos Pablo reconoce, Maar aan die herkent diciéndole, Paulus. vosotros fuisteis En santificados, zegt, jullie waren geheiligd. vosotros estáis en Cristo. Jullie zijn in Jezus. Pero escuche bien, Maar luister pero goed. dice, llamados ahora Geroepen a nu vivir en santidad. om te leven in Déjeme heiligheid. explicarle, por favor. Sta me toe om dit uit te leggen. Permítame hacerle una analogía con la declaración de liberación de la esclavitud Met de bevrijding van de por el slavernij. presidente de los Estados Unidos, el señor predis- Abraham president. Lincoln. Abraham Lincoln. Primero de enero del año 1861 In het jaar 61 se declaró la libertad de todos los esclavos werd de bevrijding van alle slaven que estaban verklaard, bajo el control die onder de controle de lo waren que se llamaban los ejércitos van de unificados o unidos. die één waren. Aunque se declaró el Estado o la libertad Ze para hebben los de esclavos, staat bevrijd, genoemd, de muchos bevrijding genoemd voor de slaven. siguieron en estado de esclavitud En velen bleven slaven hasta el año 1865. tot het jaar 65. Fue necesario que el ejército literalmente En het leger, letterlijk gezien, caminara por todos los estados y se asegurara moest wandelen in door de staat. que habían sido puestos en libertad todos los En esclavos. dat alle slaven in bevrijding werden gezet. Porque aunque se había declarado la libertad, Want ook al werd de bevrijding verklaard, muchos amos velen no quisieron liberar a sus wilden hun esclavos. slaven niet bevrijden. Segundo, muchos esclavos Ten tweede, veel no slaven creyeron que eran libres. geloofden niet dat ze bevrijd Tercero, waren. En ten derde, muchos esclavos vele slaven no se arriesgaron namen de uitdaging niet a aceptar la liberación. om de bevrijding te Así que accepteren. fue necesario Dus het was que el nodig ejército de los unidos, dat het leger, como se lo llamaban, tuvieron que caminar y asegurarse Ze y moesten poner wandelen en libertad. en er zeker Y van por zijn dat supuesto, iedereen in bevrijding esto was. costó la vida de En dit algunos. kostte het leven van sommigen. Cuando se declaró la liberación o la libertad de los esclavos, Toen de bevrijding van de slaven el 1 de enero de verklaard werd, 1861, in januari se 61 registró una liberación de 22.000 esclavos. werd er een
22.000 slaven geregistreerd. Pero en el año 1865 Maar in het jaar se 1865 registró un reporte de 4 millones de was een esclavos rapport van puestos en 4 libertad. miljoen slaven ¿Qué les quiero die bevrijd decir? waren. En wat wil ik Así zeggen? también Zo ook acontece gebeurt a het los creyentes que han sido aan de liberados gelovigen die de la bevrijd zijn esclavitud van de del slavernij, poder van de del macht, pecado. van de zonde. Cuando usted es liberado, Als u bevrijd cuando bent, usted es perdonado, als u vergeven cuando bent, usted confiesa sus als pecados, u zondes beleidt, número 1, nummer 1, el diablo no querrá dejarlo dan zal de libre duivel jou niet de in la vrijheid misma willen forma laten. que los amos no En op quisieron liberar a dezelfde sus manier esclavos. dat de eigenaars van de slaven hem niet wilden Por eso es que bevrijden. Jesucristo dice En daarom zegt Jezus que al hombre fuerte dat de sterke man no dejará en libertad hen niet in vrijheid a zal no ser laten, que lo atemos, tenzij we hem entremos a su vastbinden, casa y saqueemos ze su thuis casa. binnenkomen en het legen. Se va a llevar a cabo una batalla. En er zal een strijd komen. Hello, hay alguien que está entendiendo lo que estoy Is er diciendo. iemand die begrijpt wat ik Lo que zeg? experimenta cada creyente Wat elk gelovige meemaakt, es el enojo del amo is de woestheid al ver que su esclavo lo ha van de liberado. eigenaar op het moment dat een slaaf bevrijd wordt. Entiendo perfectamente cuando hacemos un llamado aquí para En ik recibir a begrijp Cristo. goed dat op het moment dat we een roeping Entiendo maken, que el amo no quiere soltar a ik begrijp algunos. dat de eigenaar hem niet wil Entiendo que se loslaten. desata una batalla mental. En dat de mentale strijd wordt ¿Le entrego mi vida a ontbonden. Cristo? Zal ik mijn leven geven aan Jezus? ¿No le entrego? Zal ik het niet ¿Qué estoy geven? haciendo? Wat ben ik aan het doen? Y el diablo diciéndole, En de duivel zegt, tú sabes lo que hiciste. je weet wat je gedaan Tú no hebt. tienes perdón de Dios. Je verdient de vergevenis Tú van God mereces niet. irte al infierno. Je moet naar de hel. No pases adelante. Ga niet naar No voren. recibas a Cristo. Ontvang Jezus niet. Porque el amo no quiere liberar a sus esclavos. Want de eigenaar die wil de slaaf niet bevrijden. Segundo, algunos no fueron liberados Ten tweede, sommigen werden porque niet no bevrijd. creyeron. Omdat ze niet geloofden. De la misma manera que Op algunos dezelfde no manier creen Dat sommigen niet que si geloven. reciben a Cristo, Dat op het moment dat ze sus Jezus pecados serán ontvangen, liberados hun y tendrán vida zondes eterna. vergeven worden en ze bevrijd Porque mi worden. hermano, Want mijn broeder, ¿qué estaría usted dispuesto a wat hacer bent u bereid om te doen? con tal de ir al cielo? Om naar de hemel te gaan. Si usted creyera realmente Als u echt geloofde que por recibir a Cristo dat door middel van Jezus usted va a ir al ontvangen, cielo, u naar de hemel usted va a kunt gaan, pasar la eternidad con u Dios. de eeuwigheid zult Hermano, doorbrengen no met God, importa lo que haya que hacer, dan maakt het niet uit wat je moet doen. uno lo hace y punto. U doet het gewoon. Ahora, también nu- reconozco a algunos Erken ik ook sommigen que por mucho que duden, die hoe vaak ze por ook muy poca fe twijfelen, que tengan, hoe weinig hun geloof is, algunos por si las dudas, zo, voor de twijfels, aunque sea antes de morir, ook al is het voordat ze sterven, dicen, búsquenme a alguien ze zeggen zoek para yo iemand, recibir a Jesucristo. zodat ik Jezus kan ontvangen. Porque de una cosa estamos seguros, Want één ding is zeker, al infierno nadie naar quiere de ir. hel wil niemand gaan. Hello, Hello, al infierno nadie quiere naar ir. de hel wil niemand gaan. Pero hermanos, Maar broeders, qué mejor cielo wat een beter el hemel. empezar a disfrutar desde acá en la tierra, Want vanaf hier caminando beginnen con te genieten Jesucristo. en wandelen Alguien met puede Jezus. decir amén. No hay mejor vida Er is geen que beter vivir leven dan leven con la paz y la gracia de Dios met en de nuestras vrede vidas. van God in ons leven. En número 3, Nummer 3, los creyentes, de gelovigen sobre todo, tendrá un periodo de tiempo zullen een periode después hebben de recibir a Cristo, nadat ze Jezus hebben con el cual ontvangen tendrá que luchar ciertas met batallas, degene die ze moeten strijden. ciertos hábitos. En gewoontes. Por eso le dice a los En daarom santificados, staat er aan de geheiligden llamados a ser geroepen santos. om heilig Si te tú worden. fuiste Als u santificado, geheiligd bent, ahora estás dan llamado bent u nu a geroepen desarrollar om te ontwikkelen, una vida een leven te ontwikkelen desintoxicada, en die vrij is libre bevrijd de los is hábitos, van de las gewoontes, malas van de costumbres, slechte gewoontes. o en buen español no tan refinado, a las malas mañas, como dice mi amada Slechte y santa gewoontes. suegra. Todo creyente, después de haber sido liberado, Elk gelovige, nadat hij bevrijd tendrá is, una lucha
con zal een sus strijd antiguos hábitos. met de oude gewoontes hebben. Pero te lo vuelvo a repetir. Maar ik zal het herhalen. Tú has sido posicionado U hebt een positie gekregen en Cristo. in Jezus. Cuando Dios te ve a ti, Wanneer God naar u ve a kijkt, Cristo, dan ziet hij ve su Jezus. santidad, Hij ziet zijn ve su heiligheid. pureza, Hij ziet zijn su puurheid, gracia, zijn genade, su verdad. zijn waarheid. Tú estás ahora en Cristo. U bent nu in Jezus. A la iglesia de Dios, Aan tú de eres de gemeente. Dios. U bent van God. Santificados. U bent geheiligd. Tú has sido santificado. U bent geheiligd. La sangre de Cristo nos Het bloed limpia van Jezus de reinigt todo Van pecado. alle zonde. Hermano, y no queda ni rastros ante los ojos de En Dios. niet eens bewijs. Venimos a blijft ser erachter. santos We zijn y sin geheiligd mancha en delante de zuiver Dios. voor God. Pero durante nuestro caminar, Maar gedurende onze wandelen. oigan como Cristo lo dice. Kijk zoals Jezus het zegt. El que está limpio Degene die no zuiver is, necesita sino lavarse los pies. moet alleen zijn voeten wassen. ¿Recuerdan ustedes cuando Jesús le dice Herinnert u a los discípulos, le voy a lavar Toen los Jezus pies? zei tegen de discipelen, ik zal jullie voeten wassen. Y era algo interesante. En het was interessant. Porque los pies para Want los judíos voeten voor de Joden es una de las cosas, de la parte del cuerpo más, is een van de lichaamsdeel ¿cómo lo podemos decir? Menos honorable, menos... Cuando Jesús le dice, die minder déjenme belangrijk lavarle is. los pies, Toen Jezus zei, laat me uw voeten wassen. Pedro se le opone. Dan zegt Petrus, nee. ¿Cómo tú me vas a lavar los pies? Hoe gaat u mij mijn voeten wassen? Y entonces Jesús le dice, En Jezus zegt, vosotros estáis limpios por la palabra que yo os hablo. jullie zijn gezuiverd door het woord dat ik u Hay una spreek. simbología, hay Er is una, een hay una psicología. verdad figurada Er en is een esto. waarheid hierin. El que está limpio, Degene die Israel, es- una tierra polvorienta, cuando uno caminaba con sandalia, no con zapatos cerrados como los suyos los míos, wanneer je wandelde met sandalen, usted después de haberse bañado nadat u gedoucht hebt, y cuando camina por la calle, en als ze wandelen se vuelve a door de straat, ensuciar sus pies. dan worden ze weer vies. Cuando llegaba a la casa, lo En primero als que ze thuis tenían que kwamen, hacer het eerste wat ze moesten doen, era lavarle los was de pies, voeten wassen. porque se habían ensuciado en el camino. Want die waren vies geworden onderweg. Así también En zo ook los creyentes de gelovigen hemos sido bañados zijn gereinigd por la sangre de door Cristo. het bloed van Jezus. Hemos sido lavados por la We sangre zijn de Cristo. gereinigd door de bloed Pero van en nuestro Jezus. caminar diario Maar in onze dagelijks se wandelen nos puede ensuciar los pies. kan het vies worden. No necesita volver a bañarte. En we moeten niet weer gaan douchen of Oiga gereinigd bien, que el worden. diablo no te engañe. Dat de duivel Tú no jou niet necesitas misleidt. volver a bañarte. Je hoeft niet Tú weer no gereinigd te necesitas worden. exponer de nuevo a Jesucristo al sacrificio Of de la Jezus cruz. weer laten Tú no offeren aan de kruis. necesitas U hebt niet nodig volver a arrepentirte en el sentido de iniciar tu om caminar weer con berouw te tonen. Ya eres salvo. opnieuw. Je bent al Ya eres de verlost. Dios. Je bent al Ya has van sido God. santificado. Je bent al geheiligd. Pero en el Maar caminar, onderweg algunas veces se te van a ensuciar los pies. zullen je voeten misschien vies worden. El que está limpio no necesita sino Degene die, limpiarse los die de pies. voeten ¿Y vies cómo is, lo moet de hacemos? voeten wassen. En hoe kun je dit doen? Número 1. Nummer 1. Diariamente Dagelijks tendremos que exponernos al análisis, moeten wij onszelf a lo que analyseren. conocemos como el autoexamen, Examineren. a identificar cuáles áreas de nuestras Om vidas te identificeren welke delen van ons leven se han ensuciado. vies zijn geworden. Número 2. Nummer 2. Necesitaremos confesarlo. We moeten het beleiden. El Señor Jesucristo estableció Jezus heeft la het confesión belijdenis como una gestableceerd forma de lavarnos los als pies. een vorm van je voeten No wassen. tienes que comenzar de nuevo, Je moet niet opnieuw pero por beginnen, medio de la confesión, maar door middel van een por medio de belijdenis, declararlo a Dios, door middel van het God te y en verklaren, muchas ocasiones en in vele gevallen buscando a un líder, een leider zoeken, compartiéndolo con alguien, het delen met solicitando iemand, ayuda. een hulp vragen. El que encubre su pecado Degene die zijn no zonde prosperará, pero el que lo verborgen houdt, zal confiesa niet vooruitkomen, y maar se degene die aparta het de beleidt él. en afstand van die Número neemt. 3. Nummer 3. Apartándose de la práctica. Afstand nemen van de handeling. Miren, cuando yo me convertí, Toen ik bekeerde, recuerdo
una pregunta en mi clase de discipulado que me hizo el pastor. herinnerde ik mij een vraag die mij werd gesteld door mijn voorganger. Señores, han pasado más de 30 años y yo la recuerdo. Er is meer dan Porque 30 fue jaar voorbij gegaan, maar ik sumamente herinner mij die práctica nog. para mi vida. Want het was praktisch voor mijn leven. Él hizo la pregunta, Hij stelde de vraag, ¿cómo se puede matar a un perro? hoe kan je een hond Y ahí doden? empezamos nosotros a filosofar de qué manera íbamos a matar a un En daar perro. gingen wij bespreken hoe je dat kan doen. Pero hubo uno que dijo, Maar er was één die zei, dejando de darle a comer. hem stoppen met eten Y él geven. dijo, amén. En hij zei amen. ¿Sabe usted cómo vencemos los hábitos pecaminosos? Weet je hoe wij de gewoontes kunnen laten, Dejando slechte de gewoontes, alimentarlos. die niet meer La Biblia voeden. dice, no proveáis para los deseos De de la Bijbel carne. zegt, No leef niet alimente voor los de deseos verlangens van het carnales. vlees. Y con el Voed ze niet tiempo op en met de tijd vas a hacer que ellos mueran. zal je laten doen dat ze sterven. Amada iglesia de Jesucristo, Geliefde gemeente van Jezus. vosotros sois la iglesia de Dios. Jullie zijn de Habéis gemeente sido van God. santificados, Jullie zijn pero geheiligd. también habéis sido llamados a vivir Maar en jullie zijn ook santidad. geroepen om te leven Vuestra in heiligheid. Posición en Onze Cristo positie in ante los Jezus, ojos de Dios voor de ogen van nos God, hace ver como santos. laat ons als heiligen zien. Pero Maar tenemos que vencer todos los hábitos we moeten alle gewoontes todas las laten debilidades en alle zwakheden, para que caminemos una vida en zodat victoria. we een leven in Y overwinning solamente kunnen lo wandelen. podemos lograr En dit kunnen we alleen cuando bereiken nos apartamos, op het moment cuando dat we dejamos de afstand nemen alimentar en dat we stoppen met voeden. ciertos hábitos. De gewoontes Con te el tiempo voeden. se van a debilitar Met de tijd y verzwakken usted ze. tendrá la victoria. En dan heeft u de ¿Cuántos de overwinning. ustedes están experimentando Hoeveel van jullie experimenteren liberación, bevrijding, paz, vrede, gozo, vreugde, seguridad zekerheid? por haber dejado de alimentar Omdat je stopte met o de voeden practicar of met het ciertos verrichten pecados? van Con el zondes. tiempo Met de tijd usted ha logrado la victoria. heeft u de overwinning Usted ya bereikt. no se siente Dan tentado. voelt u u niet meer verleid. Usted ya lo ha vencido. U heeft het overwonnen. Ahora se lo estoy recordando. En nu herinner ik Hay het alguien u. que entiende de lo que estoy Is er hablando. iemand die weet waar ik het over heb? Vosotros sois la iglesia de Jullie Cristo, zijn de gemeente van llamados Jezus, a ser santos geroepen om en heilig Cristo te zijn Jesús. in Jezus Y a Christus. todos los amigos que nos escuchan en esta Alle broeders, tarde vrienden die y a naar los ons que nos luisteren ven por la televisión, en die naar ons kijken door les middel van decimos, tv, zeggen wij, todo aquel que viene a Cristo een ieder die tot es Jezus hecho una komt, nueva criatura. wordt een nieuwe schepping. Las cosas viejas pasan De oude dingen y zijn Dios las voorbij. hace de nuevo. En God maakt Hay nieuw. una lucha, Er is een strijd. es cierto, Dat is waar. pero la palabra de Dios dice, Maar het woord van God zegt, someteos a Dios, onderwerp je voor God. resistid al diablo Drijf de duivel uit. y de vosotros huirá. En hij zal vluchten. Hay victoria, Er is overwinning. hay salvación, Er is verlossing. hay vida Er eterna is eeuwige en leven. Cristo Jesús. In Jezus Christus. Ninguno de ustedes fueron creados Geen van jullie para zijn ser geschapen esclavos. om slaven Habéis te zijn. sido creados Jullie zijn geschapen para ser libres. om bevrijd En te zijn. Cristo, In Jezus. todos los hombres Alle mannen podemos ser salvos, en vrouwen kunnen podemos ser verlost worden, libres kunnen y bevrijd podemos llevar worden una vida de en bendición. een levenszegen Denle un leiden. fuerte aplauso al Señor. En een hartelijk applaus Que aan Dios de me Heer. les bendiga. God jullie mag zegenen. La santidad es el brillo o la manifestación de la gloria de Dios en nosotros. Por mucho tiempo habíamos pensado que la santidad tenía que ver con cosas externas, pero ciertamente comienzas a trabajar lo interno y lo que has trabajado interno se manifiesta en lo externo. En estos momentos están saliendo nuestros números de teléfono, nuestro correo electrónico, nuestra dirección de Facebook. Por favor, llámanos, escríbenos. Estamos ansiosos de responder a tu correo para ayudarte y decirte cómo puedes cada vez más parecerte a Dios. Dios te bendiga.